Elo. Dzisiaj rozpakujemy paczkę od X-Komu. Od pana Liśka gościły. Słuchawki z X-Komu. Nie tak. Od pana Liśka gościły. Tak. Słuchawki dostaliśmy od X-Komu, od Liptona, od Piotra Liptona Symanskiego. Dał nam Sponsorem słuchawki. programu jest... X-Kom. Tak. No to dobra. Zesowski X-Kom. No to chodźmy teraz do domu. Chodź tam. I daj pauzę. Już włączona. Puk. Kto tam? Kto tam? No, O, cześć! Zesowski sam. Ja Najlepsze to stanowisko. wywalamy. Niedobre chipsy. Stanowisko! Stanowisko. Za dwa grosze. Ja siedzę na tym fotelu królewskim. A ty siedzisz na tym. Ale chciałem siedzieć Na tym. Ale chciałem siedzieć na tym. Becie. No to kup fotel, a u siebie masz dziada za 2 dychy, zwykłe brązowe krzesło, Jakie dziada? które Nie nie mam ma dziada. takiego oparcia, Nie mam dziada. a masz brązowe To krzesło. stare krzesło, już To ma... kup nowe. Nie stać mnie. Masz kupę Nie kasy, stać, od nie mamy stać. dostajesz Nie stać mnie. 200 funtów na miesiąc. Nie stać mnie. Co za? O, stary, mały pokus, Pokus. piłki, to twój stary. Słuchaweczki z tym jest, O, jakie super! ale są super. No, dobra, to sobie założę. Zadimiste są. A tu tak masz. I co zrobimy z tym dziadem? Ej, nie działa! Dlaczego te słuchawki nie działają? No działają! To dlaczego nie działa mi? Nic nie leci u mnie. Bo ja nie mają. Nie są podłączone. Aha, To więc sobie O podłącz. Co tu jest? Kurczę. Mikrofon. A tu? Tu na pewno tak. Podłącz. Posłuchamy sobie muzyki sąsiadów. Włącz coś. No dobra. Ajdź. Słuchawki z Tilsego jest Musi syberii. tak być skulony. Nie rób tak. Ale muszę być taki skulony. No jak mogę tak? Ma kabel. Tu Aha. są, a tu są. A, bo to sobie kabel rozplątać. To już wiem. Włącza ten dziad. O, teraz lepiej. Jest. Słuchawki. No to dobra. Jest. To to jest poszło. O! Cześć! Witajcie! Gitiego. O, pokażcie tego! Gitiego. Wbijamy mu rajda. Jak? Wbijamy, piszemy pozdro do Gitiego. Dobra, no to wracamy sąsiadów w muzykę. Tam- YouTube. O, wbijamy do tego Gitiego! Dawaj do Gitiego! Dawaj do Gitiego! Ej, posłuchaj, coś ci powiem na ucho. Tylko mów do kamery elo. Elo, do kogo? Do kamery. O, Pod Giti. Wbijmy mu raj. Nie wybijamy. Co on nagrywa? LC Bandit, dobra. Daj Semskiemu daj mu suba i dostaniesz od niego suba. Możesz bić do Semskiego i dostaniesz od niego suba. O, moje piosenki. O, jest! Piosenki! Damy na fulla. Czy to słyszysz? To tak cicho. Nie wiem. Nie słyszę. Nie słychać nic. Co tak cicho? Komputer ściszony. Co tu masz? 30? O! No i słychać. Co masz 33 łapki w górę i 5,5 tysiąca skąd ty masz dużo łapek? Bo ktoś lubi te... Więcej od rozbalania. Bo ktoś lubi te sąsiadów, bo tylko ja nagram takie muzyki. Czy lubią twoje piosenki? Wadzam jakąś inną muzykę. A, jakąś tą. Super. Nowy film. Jest nowy zwiastun sąsiadów. Patrz. Sąsiadów. Film sąsiadów, rozumiesz? O, wbijmy do Bontona. O, do Bontona. I Wbijmy. kliknijmy mu suba i dzwoneczek. Kogo Tak. tu polecacie? Jakieś Bonton. tam inne pierdoły. Nie wiem, suba niech mam bez bzoneczka. No to co? Co Na on ma? żartę dam bzoneczek. No to za też. Das Co nie. on ma jakieś bajki śmieszne? On ostatnio coś nagrywa. Dziady nagrywa, No. jakieś autka. No, że malutkim dzieciuszów.
Tomka suwały autka. No nie? No. Może gołe jaja. I wbijcie mi dawać, Jakiś króle ma jest. Co nie mi wiem. dawać subskrypcja, O, co to dzwoneczek. jest? Włączymy? Dawaj No. tego Boba i Bobiego. Tylko wycisnąć dźwięk. Albo ty masz słuchawki na razie. Mogę taki zrobić. Super! Mm. Ale fajna piosenka. Jaka piosenka? O, laptop na mnie. O! Sponsorzy to są XCOM. Włączymy stronę. Sponsorzy to są... Nie wiem. Patrz, sponsorzy moi XCOM. Aleluja. Ile? Już było na tyle? 8 łapek. Nie, jestem nie. Nie, warto nie. Jeszcze to pokażemy. Ja. Ale głupie. A to? Co to jest? O! Adolf Hitler! No, Adolf Hitler. Tata Tozina. To już inna. Ja nie ba. O! Włączmy GTA 5. Wąt GTA 5, a ja sobie teraz posłucham. O, moja gra użyte. Gra, która będzie moja seria, będzie GTA 5 na moim komputerze. O! Zwariowałeś, Artur. No. Zeseń. O, i co? Było na Rozlałeś swój No, było na tyle. Samsunga. 7 minut sekund. Nie wariuj. No 7 minut już. Dobra, no to pokaż na nas. To by było na tyle. Jeszcze to pokażemy. Dobra, A co pokaż to jest tak. Opening. Pokaż jest to do kamery i tyle. Bo już mam dość słuchania, że mnie uszy pełkają. O, kabelek, proszę bardzo, kabelek. Taki kabelek. Paragon od sponsorów. I pokaż. O, naklejki Steel Seriesa. Pokaż je bliżej do kamery. I super Paragon od sponsorów. XCOM mi sponsorowali. Kupione dzięki XCOMowi. Dobra. O, patrzę, włączymy XCOM. XCOM, posłuchamy moich słuchawek. To było na tyle. Nie mów, to by było na tyle. Jeszcze nie. Słuchamy Syberia 200. Kurde, co żeś Nie 2009. 200. Cały się Jakie pochlapałem. są? Jakie są? Jakie Ojej. są? Laptopy. No. O, No nie ma, są tylko jakieś zielone, brzydkie są. Ładne o, są. to jest fajna gra. Albo ja pokażę tu lepszy sposób. No, filmiki koniec. Moje Nie. Nie, dawaj, cięć. Syberia To jest kazymierzysta, Janusz Hajduk. 200 Fogbet. O. Fogbet Red. Yes. O, są na Allegro. Allegro. O, dawaj filmy jakieś. Włączymy film. Co tu jest, jakieś fajne filmy? No nie ma takich super filmów. Ja chcę znaleźć zakupy. Gdzie tu macie? Tu są Maximus.net. Otwórz stronę, proszę bardzo. Za 259 zł. Ja kupowałem za 109 do tym. W promocji, tak? Nie było na promocji. Kupiłem je na XCOMie. Aha. I proszę, moje twarzy nie zbliżać. No to nie przybliżam. Ale dziad jeden. Dziad jeden. Ej, dobra, pożegnamy się? O, Maximus. Stosowania wszystko naocne tak regulacja wszystko brak i wszystko fajny jest. Ej, Ile dajecie za moje słuchawki? 1 na 10. Nie jeden. 10 na 10. Janusz, ile dajesz? Tak samo. 10 na 10. Ja daję dychę, bo to moje słuchawki. Syberia 200. Fogbet Red. No i posłuchamy sobie na koniec. O, są tu unboxing No man. to wąs. Wąs. Po polsku, ja chcę sos po polsku. PL. Ja chcę sos po polsku. O, tu. Po Czy angielsku. to jest po polsku? Po Unboxing angielsku, man. no wąs. Chyba po polsku. Tak głosu nie ma. $80 euro kosztowały 200 w 2016 roku. I co? Patrzcie na to, słuchaweczki. Ale bieda, w wersji białej. Ej, A no to nie pożegnamy się? Tak. No to chodźmy, pożegnajmy się.
No. To by... No mów! Że plus. To by było na tyle. Że filmik wam spodobał. Dobijemy ile? 30 łapek. 30 łapek. 30 dawaj. łapek nie wbijemy. Dawaj, 30. Dychę więcej nie. Bo nie wbijemy tyle. 30 tylko mam. No i siema. To gramy, Siema. Ma. Ryje. I kończymy. Siema. Ale kopło. With the quick fuse, I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder.